Li xb'een aatinob'aal najultikaman sa' xb'een chixjunil ruuchich'och'. Li k'ab'a' a'an Luis Tiul, laa'in injolomin li k'iila k'anjel sa' li molam re li q'eqchi'. Aajel ru naq laa'o li nokoo'aatinak q'eqchi' taaqoxloq'i, taaqataqsi li xwankilal, taqakuutu li qaatinob'aal. Ab'anan, k'aru tqajale xroxloq'inkil li qaatinob'aal? K'aru tqajale xkuutunankil li qaatinob'aal? Ex komon, aajel ru naq laa'o, laa'in, laa'ex, taxb'een taqaqoksi li qaatinob'aal. Yaal ajwi' naq tento xtzolb'al. Yaal ajwi' naq tento tqataw li na'leb' chi li qaatinob'aal xb'aan naq tzole'k traj, tawe'k naj li na'leb' chirix xb'aan naq li qaatinob'aal moko ka'aj ta wi' aatinak, wan aj b'an wi' xchamal li na'leb' chirix, wan ajwi' xsasal li na'leb' li xe'xk'ut chaq chiqu li qana' qayuwa', li qamama' qixa'an, a'an a'an li aajel ru xtawb'al chi li qaatinob'aal komon. Jo'kan naq ninye naq anaqwan sa' li kutan a'in, jun xkak'al xb'e li po febrero, naq yooko chjultikankil, aajel tz'aqal li ru xkomonex naq tqatz'il ajwi' rix took'a'uxlaq ajwi' chanru yooko chi roksinkil li qaatinob'aal. Mare wank sut ajwi' naq laa'o nekooxutaanak naqaye mare maak'a' xwankilal li qaatinob'aal, mare nakoxtz'eqtaana, mare tz'eqtaananb'il, laa'o wank xb'een qaatinob'aal a'an li q'eqchi'. Kama'an ajwi' eb' li qakomon yalaq b'ar sa' xb'een li ruuchich'och'. Wankeb' ajwi' xb'een raatinob'aal moko neke'xutaanak ta roksinkil, moko neke'xkanab' ta roksinkil li raatinob'aaleb', neke'xtzol b'an, neke'xye b'an, neke'roksi li raatinob'aal. Jo'kan ajwi' li qe laa'o. Nawaj xyeeb'al eere naq li qaatinob'aal moko kach'in ta li xwankilal, li qaatinob'aal moko maak'a' ta xkuut wank xkuut, li qaatinob'aal wank ajwi' li xchaq'rab'il ex komon. Jo'kan ninye eere, qoksiiq li qaatinob'aal, qayehaq li qaatinob'aal, ab'an qak'utaq ajwi' chiruheb' li qalal qak'ajol, qak'utaq ajwi' sa' li qajunkab'al, qak'utaqeb' ajwi' chiru li qakomon. Jo'kan naq nikinye eere xkomon li wankex a' yaal li b'ar, xwent Petén, xwent Quiché, mare xwent Belice, Alta Verapaz, Estados Unidos, qoksiiq li qaatinob'aal. Xb'aan naq a'an jun b'ihomal, a'an jun qamaatan, a'an li xsi chaq qe li qana' qayuwa', ab'an xsi ajwi' li qe li qana'aj Alta Verapaz, Guatemala naq k'iila paay ru aatinob'aal. Esilal naxtaqla xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq'il xmolamil li k'iila aatinob'aal mare re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.